Hello everyone and thank you for the opportunity to be virtually here to uh, present this work entitled Gordon Cullen's Serial Vision: A Cinematic Urban Theory. I am Dr. Marco Spada, lecturer in architecture at the University of Suffolk, and my presentation today is a preliminary extract of a more comprehensive research that I'm developing together with Dr. Carla Molinari, senior lecturer in architecture at the Leeds Beckett University. Before to start, let me thank also the University of Westminster Archives to provide us with a large part of the drawings and material for our research and for the opportunity to visit their marvelous Gordon Cullen Fund. This research concerns an aspect not yet studied sufficiently of the figure of Gordon Cullen. During his long and various career as draftman, architect, urban planner, consultant and editor at the Architectural Review, Gordon Cullen produced a huge amount of drawings and notes, developing innovative and original urban theories. His body of work, some of which, collected in his famous book Townscape, later published in the United Kingdom as The Concise Townscape, made him one of the most versatile figures in British architectural panorama of the 20th century. As stated by Carlos Monteserrano, this was due to the facility with which he drew and his cheerful and carefree style that fitted in so well with the new ideals yaf and renewal of modern architecture i will start my presentation uh, now thank you very much for your attention during this long collaboration with the uh, ar kalen has indeed been deeply involved in the process of promoting the journal's agenda based on the innovative concept of townscape working together with Hubert de Cronin Hastings alias Savor the Wolf, and Nicolaus Pesner, among others. In this sense, Cullen shared with them a vision for renewing modern urban design based on the Englishness of places, on the picturesque and on the relevance of physical and material details. However, beyond the common intents, Cullen's marked interest in drawings and sketches supported him in the development of a personal and unique way to transmit his ideas, as showed in particular in his serial visions. The theoretical studies and practical application of the townscape model are today a sort of handbook of the picturesque English urban development between the late 50s and the 80s. The townscape research, which started before the Second World War and resumed with more force immediately after 1945, aimed to define a precise identity for a nation without an empire anymore, And for the capital and in general for a national fabric that at the times need to be almost entirely rebuilt. A complex and certainly not linear participatory work, in which the contribution of each individual author is still unclear. Townscape, in fact, is a part of a wider social urban agenda carried out with intense energy by Hastings, with the contribution, in some cases even conflicting, Of Pesner, Cullen, Eric Desmarais, Osbert Lancaster, and John Piper. This agenda develops in a very delicate moment of, of English urban policy, and although starting from a modernist basis, it becomes a criticism of both the radical modern approach of the Mars Group and the Greater London Plan of the 1944, developed by Patrick Abercrombie. To understand Cullen's originality, therefore, it is necessary to separate Cullen from the townscape blueprint or agenda and focus on Cullen's uniqueness with respect to the work of other members of the group, especially Hubert Ekronin Hasting and Nikolaus Pesner, and trying to overturn the now consolidated idea of Cullen as the author of a single text and a prolific urban illustrator. In our research, we focused on one specific point of originality of Cullen's work that lies precisely in his ability to define theoretically and practically the serial visions as a compositional tool and a picturesque device. The picturesque term here is not used in classical terms as a properly British style, but through the meaning that Cullens defines in one of his diaries, that is, a sum of space, irregularity, and vitality he said that the, the uh, picturesque is to be seen aesthetically by emotions Cullen's inventive ability surpasses Hastings' analytical and advertising skill precisely in the production of urban visions. Uh, where for Hastings, townscape is not town planning, is not architecture, is the urban scene stockpiled with all its impedimenta, toys, trinkets, tools, services, convenience, shelters, playpens, people, its topic the public life of private lives, for Cullen townscape is at the same time a project and a scene in movement in which life is interpolated between the different serial visions that represent the plot and give space countless potential stories. During the study of the Gordon Cullen archive, kept in London at the University of Westminster, we came across a box, the number 5, part of drawer number 2, uh, of the author's archive, called Religion. This is enough interesting, since, since in literature very little space is given to Cullen's otherworldly conceptions. While, despite a substantially apolitical view manifested during the period at the AR, we have several notes of his political ideas. In this box appears a small serial vision, built on the story of the Stations of the Cross, or Via Crucis, of Jesus Christ. The series consists in six drawings, probably made in the 60s. Uh, one is a series of plants, Uh, four are directly related to the episode uh, described in the Via Crucis, and the last one is an episode from the life of Christ, Pilate washing his hands, tied to the structure and narrative of the Via Crucis, but not always present in the classical representations. The group is only apparently simple, with the stations of the Via Crucis drawn around a modest urban scene. A more careful analysis, instead, reveals some details uh, attributable precisely to that narrative uh, originality of Cullen and in his independence from the theories of Hastings. First of all, the theme is highly original in Cullen's production, who seem interested in religion only in a comic or sarcastic form, with sketches and drawings referable to the comic strip by Lancaster, It's interesting to note that the Via Crucis is a sort of proto-cinematographic portrayal, as suggested by the Soviet director Sergei Eisenstein in his posthumously published article Montage and Architecture, which underlines how the Catholic tradition of sequential small plaques with reliefs or paintings is sometimes replaced by a physical path around the cathedral or the place of pilgrimage. Eisenstein writes, The emotional reaction from stopping place to stopping place place thereby increases with the pilgrim's ever increasing physical exhaustion even if the series is incomplete we can still observe some peculiarities first of all the theatrical depiction of the story of the via crucis are transformed in the form of urban events another interesting aspect is that the church around which these events are composed seems to be the westminster catholic cathedral as suggested by the architectural part of the sketches and by an aerial photograph of the city of London kept in the same drawer with a cardboard frame that limits the Neo-Byzantine building. At the time of the research, we identify as mentioned only six elements that are certainly part of this cycle, including a plant and an episode not directly related to the classic representation of the Via Crucis. Of the 14 stations, therefore, we can analyze only four views, probably corresponding to stations 1, Jesus is condemned to death, 9, Jesus falls for the, for the third time, 10, Jesus is stripped by his garments, 13, Jesus is taken down from the cross. A fifth image, certainly part of the cycle for the quality of design and architectural homology, is the image archived as Cool Box 5-6, which represent the Roman consul Pontius Pilate in the act of washing his hands, not in presence of Jesus. Let's have a look uh, to each image. The first one represents a series of diagrams relating to the plan of this space, and it's divided into two columns. The asterisk represent each of the 14 synoptic stations. it is very complicated to understand the evolution of design from urban scene to urban drama certainly calen tries to model the urban space to create what he calls a coherent drama in which the process of manipulation has begun to turn the blind facts into a taut emotional situation the triplex squares are peculiar in the plan and are in correspondence with the high bell tower of the cathedral in the first column the black square is alone inside a hypothetical urban lot and can be seen as the unique visible element of the cathedral from the street as observers approach as in image 2 on what should be victoria street the tower tends to dissolve by shifting the observer attention directly to the street as in image 3 and becoming the first of the cross stations seen by the asterisk from this point the emotional narrative develops through the alleys of this partially imagined London and from the first station still on the road it moves with equal value to any of these spaces beyond the alleys in figure 5 the black square reappears as the centripetal point of the visualization finally the last drawing of the sheet is the final plan the plan is rotated and shows the south at the top and each asterisk indicates a station the deposition station is underlined by three concentric circles to define the emotional amplitude of the event the plan although referable to the situation in the 60s uh, of the buildings between victoria street and uh, ashley place also shows some inconsistencies probably due to a mnemonic redesign of the area We don't know, in fact, if the drawings refer to a project uh, for the rearrangement uh, of the area um, in which uh, today there is the Ashdown building and the BP building, or if it's instead uh, a study project. The portrayal of pilot washing these hands is the most intricate to investigate. It could take place in one of the alleys shown in plan in figure 4, Facing the main facade of the church. Through a strong and emotional chiaroscuro, one can guess the facade of the cathedral in the background, beyond a fountain or waterfall, a sort of Pyreneesian device in which the bulk of the Roman governor almost entirely covers the small podium or balcony from which he leans over to wash his hand. We can observe the unnatural pose and the forced perspective. and the theoretically crucial gesture in the tale is arranged in fact in a hidden way without an audience and in a narrow street the first official design is therefore the fort that sentence the five figure of christ is statuesque the proportions are about twice the natural and the expression of pain and resignation typical of the statuary of spain or southern italy looks at the contemporary urban landscape In which passers by are basically indifferent. The building in the foreground looks like a modernist building with the street front set real world from the edge of the upper floors. The scene is probably drawn from Victoria Street, where uh, currently there is the Cathedral Piazza. The second drawing is the third fall, determined following the location of the events in plan. The figures are more dynamic, of smaller proportion than the previous one, and act with greater dynamism. The scene is spied on by an alley defined, as often happens in Collins' views, by a frame formed by an arch, from which you can see the facade of the church, the focal point of the entire narrative, and the Bicrom tower connected to the church by a low arch. The entire composition is full of pathos. The central post-Renaissance perspective of the composition is unbalanced on the right by the mass of bodies and diagonal lines determined by the spears, the cross and the moving bodies. Of the views, only the third referring to the tenth station is noted, with the words tenth station, Christ stripped of his clothes, infinity parity, no scenery, only naked body and sky. In this image is evident what he writes about the distortion on the book Townscape. He wrote, by deliberately distorting the scale by gigantism, a shock is produced, as of some sudden violence of nature or of unreality. In this scene, the body of Christ is magnified, and the sun in front of the spectator creates a dazzling effect, similar to what should have been felt in front of the Nero's Colossus or that of Constantine reproduced as an image on townscape. The last scene concerned the deposition from the cross. It is a complex part because it is not the body of Christ that is deposed as in the medieval iconography, but the wall of the cross and the body. It is the cross itself that is placed on the ground in front of the side of the apse of the Catholic cathedral of Westminster. In this image, the difference highlighted at the beginning of townscape between existing view and emerging view is evident, with the former as a traditional element of landscape definition and the latter as a stumbling block, a disruptive event in part following the definition of Hastings of townscape that we saw before. this anti-idyllic prototype is not entirely maintained by kallen who instead departs from it and transforms the vaguely nationalist city by hastings into a completely different emotional narrative where for instance hastings uh, exalted the teddy boys on the street corners kallen represents the inevitability of the urban life as an essential factor of the choral narration of history the evident contrast between the drama of the event told, the Passion of Christ, and the substantial inertia of the surrounding urban landscape, Further enhances the complex relationship between serial visions and the project. The city of Cullen, rewritten not exactly authentically, but likely, like that of the famous illustration of Townscape, is not built around the narrated event. But shows a continuous phase of generation of the city from a point and of articulation of the story around the city. In this case, the event of Pilate washing his hands, placed on platform or podium in the center of the plan, is a static counterpart to the movement of the entire composition. In the scene of the deposition from the cross, another element is fundamental. the architect attached a cardboard frame with adhesive tape to better outline space and reduce the, the, weight of the existing view compared to the emerging view this device take place in other images of the same and other boxes in which the visual device created as a frame or as an architectural shadow on tracing paper defines a before a during and an after of the experience of access to space as defined also in townscape when it comes to the art of relationships the role of the elements of the city therefore becomes necessary not as architecture but in their ability to create emotions through the relationship between them in townscape Cullen speaks of the Duomo of Florence in terms that can also be applied to the mass of the Westminster Cathedral and its relation with the context. The Duomo is the inescapable monument. It is always there, closing the view with the impressive sheer physical bulk. It is an architectural personality, a presence as jovial as a fat man in an overcoat, a magne as magnetic as outside as a balloon which has made a forced landing in somebody's backyard. This definition becomes clearer in the articulation of relations. between the city and the church now background now ruin now glimpse now piranesian vertigo calen's montage although far from eisenstein's refinements still represents a complex cinematographic structure in which the real the imagined and the absurd or the surreal mix in a dystopian everyday life as for his writings the drawing is not linear it is a series of stumbling blocks and interruption a heterodox reality where the personal is universal and vice versa and the urban bricolage put in crisis both the academic rigor and the blame given by Guy Debord to the society of image. This critical, anti-heroic vision also concerns the observer, who is no longer in solidarity with the story of Christ and does not follow it, its, its history, but is a curious and listless voyeur, who randomly stumbles on events that concern uh, him only in part, and taunt him in an innate and unconscious curiosity. Pilate's gaze, surprised in the intimate gesture of washing his hands, accuses us of the superficiality in the use of the city. Thank you very much.